Ɔde nam bɛba Amoako ee. Ebi Amoako ee, obiro ee. Dabi Amoako bɛba, ɔde nam bɛba. Agoo, tell me, tell me. Agoo. Agoo ee. Nyɔnu bɔ nɔ nkurɔfoɔ amisa. Nkurɔfoɔ amisa. Amisa agoo. Amisa lɛ nii. Amisa lɛ jara mli. Amisa, ekɛɛ lɛ akɛ nu lɛ yɔɔ. Ekpokpo ekã lɔ. Kɛ bra ya ni ya nɛɛ. Ni wɔ ŋmɛnɛ. Kɛ bra ya shi lɛ, ni ekɛ lɛ tee jɛkɛ. Enyɛ kwɛ mama efolo, ni ebata biɛ. Ni wɔhiɛ juju bii fɛɛ kwɛ eto nibii komɛi abaja. Nibii komɛi esa ni wɔ, ni akɛtsɔɔ jara. Shi wɔkɛ fɛɛ fata he, wɔkɛba. Wɔkɛ fɛɛ ba. Wɔhiɛ wɔdaa ee. Naa, ni kɛlɛ nibii lɛ. Wɔhiɛ wɔdaa. Wɔhiɛ wɔdaa. Wɔhiɛ wɔdaa. Ni kɛlɛ jatsu lɛ. Ebi omi akɛ kɛ obote shia ko lɛ, oshwie akpo. Esaaa ni obote omli kɛkɛ. Ni agbele gbɛ awo bo. Ni enyɔ sɛɛ. No hewɔ wɔhiɛ agbo, wɔhiɛ daa, ni wɔkɛbua agoo. Ona etse. Dani wɔba mli. No hewɔ tɛ nyɛkɔ wɔtee. Wɔhiɛ wɔ dɔŋti. Wɔhiɛ wɔ kota, wɔhiɛ wɔ nu. Wɔhiɛ wɔ drink. Wɔhiɛ wɔ handkerchief. Wɔhiɛ wɔ sanitizer. Wɔhiɛ nose mask. Wɔhiɛ King Soap. Wɔhiɛ roll-on. Wɔhiɛ wɔ samina. Wɔhiɛ toilet roll. Wɔhiɛ bosa. Agbɛnɛ Naa Dede Awura. Ekɛɛ mihi ŋwɛi sumɔ mi. Mishe sɛkɛ mɔ ko. Ah! Yesu, Yesu. Esake, esake. Enyɛ kwɛ mami efolo. Naa Dede lɛ ehiɛ papa eju nibii fɛɛ, ehiɛ mama, ehiɛ. Ehiɛ handkerchief, ehiɛ papa kotsa. Ehiɛ duku. Ekpla duku. Ekɛ ehiɛ mami esɛɛ. Tɛ nyɛkɔ Naa Dede Awura. Ekɛɛ ile, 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 abua bi suo, jata bi suo. Abua bi suo, jata bi suo, ile, ile. Ee, ile, ile. Ee, ile, ile. Abua bi suo, jata bi suo, ile, ile. Ekɛɛ ile, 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 abua bi suo, jata bi suo. Ile, ile. Abua bi suo, jata bi suo. Ile, ile. Yoo, Ablade abii, wɔmiikpee nyɛ kɛmiiba wɔnifeemɔ nɛɛ nɔ yɛ Facebook Live yɛ Afi TV lɛ nɔ. Ŋmɛnɛ wɔhiŋmɛi etsui. Ga fɛɛ, Ga-Adaŋme fɛɛ hiŋmɛi etsui. Ni ji wɔnyɛmi, wɔtsɛ, Nii Ayaafio Tetteh, ni ji Weija Nshwi Faanaa Oblantai Maŋtsɛ, ni etsɔ esɛɛ. Bɛ ŋmɛnɛ ekotsagbamɔ wɔkɛbaa nyɛgbɛ nɔ yɛ Adabraka niiamli. Ni wɔyɔɔ nɛɛ, ona akɛ weku ekpe shi. suɔlɔi tsɔɔ amɛsuɔmɔ kpo. Eŋamɛi, ebii, mɔ fɛɛ mɔ jie esuɔmɔ kpo kɛha wɔtsɛ ni etsɔ esɛɛ. Kɛ oba kpaa nɔ pɛ, shɛɛmɔ ni mɔ ko hu ana eko ni ekwɛ akɛ wɔnyɛmi Ayaafio Tetteh kotsa gbamɔ, no mli wɔkɛba nyɛgbɛ nɔ live yɛ Afi TV lɛ nɔ. Wɔba nyɛgbɛ nɔ yɛ all Facebook pages. Wɔkɛɛ ni efee bo naakpɛɛ kɛ ona yɛ he kroko. Wɔnyɛmi nuu lɛ, bɛ enɛ aloo ekotsa gbamɔ ni agba dani ayawo lɛ ni afee ekusum lɛ, no ji nɔ ni wɔkɛba nyɛgbɛ nɔ nɛɛ. Ole, minyɛmi. Mina ko ba wo kati, bro, ba ko. Wo kaba. Ima. Ante kɔkɔɛ. Wo mo kati, wo kaba. Kɔkɔɛ. Owo fridge lɛ biɛ. Ba, ŋgbɔ ba je dɛŋ o. Ŋgbɔ ba je dɛŋ o. Ɛsha. Mɛɛ daa, enɛ loo eha mi. Enɛ loo eha mi, enɛ loo eha mi. Ee, nyɛntsɛ mi tsɔ. Ee, nyɛntsɛ mi tsɔ. Wɔfɛɛ bɔ ni. Agoo, Ataa Mɛka Ome. Ayaafio ni yaa nɛɛ, bi kɛ do hu kpa. Kɛ nyɛmi kɔkɔɛ, lɛ tsɛ kɔkɔɛ. Kɛ dɔ bo hu kɔkɔɛ. Onɛ ko. Obɛ ko. Dede kɔkɔɛ lɔ na. Ebi Dede kɛ ebi Kɔkɔi. Amɛkɛ amɛhiɛ amɛnibii nɛɛ ni amɛtu amɛyatsɛ. Akɛ tsɛ yaya afi fɔ Dede, Dede fɔ Kɔkɔi. Wɔnɔ eko edɔ. Ekɛ tu nii nɛɛ krɛdɛɛ eha amɛ papa. Akɛ kɛ afee ni amɛfee eko lɛ, tamɔ nɔ ko ni amɛshwie amɛhiɛ ashi. Wɔ amɛtu amɛkotsa amɛsamla amɛbosa amɛnɔ fɛɛ amɛnyɛ kɔ amɛ. Kɛ shwie biɛ, kpokpo ni ekɔ ehiɛ ahiɛ naa wa kɛ. Ei, kpokpo anɛ blɛ o, awo, awo. Kpokpo anɛ. Amɛ papa kɛ amɛ jɔŋkpa kɛ amɛnɔ fɛɛ nɔ. Ni amɛkɛha yaa fioo, minyɛ kɔ amɛ. Kɛ amɛnu ekwɛ. Aji fioo. Wɔkɛshi tsu mli nɔ. Be Dede kɛ Kɔkɔi nɛɛ, ebi Kɔdai, Kɔdai, eshi amɛnɔ, emi ena to, emi nyɛ kɔ amɛ. Amɛyiwaladɔŋŋ. Jɛmɔ efee dani otu. Ofainɛ. Kakla bɛ jɛ. Mina gba. Bɛ fɛɛ de. Nyɛjia nyɛtua. Okurafo. Bɔ ni akpeɔ mɔ yɛ bianɛ, kɛ ji mɔ wa. Bɔ ni akpeɔ mɔ, ekpe lɛ nakai ko. Etswa nɛɛ, wɔle nii ni ba. Wɔle nii ni ba. Kɔla ni tswa nɛɛ, ni kɛya nɛɛ. Ni wɔto nibii nɛɛ. Ni akɛju ahɛ owu lɛ aha lɛ. Enibii sɔŋŋ ni eto ni akɛju ahɛ owu lɛ. Eya kɛ sɔŋ, esɔŋ lɛ yoo. Ekpe lɛ. Ewo lɛ ga. Ei, enɛ lɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Nuŋua bii. Nuŋua bii. Amɛkɛ amɛjɛ nu kpakpa. Shi amɛ bɔle. Ni ji wɔnyɛmi nɛɛ ni yaa nɛɛ, ekpe mɔ. Bɔle. Naa Bɔle. Ekɛ ekpe mɔ yoo ni shi lɛ. Eyɛ gbɛfaŋ mli. Lɛ nu he. Wɔkɛ baba. Ehiɛ nibii. Ehiɛ kotsa. Ehiɛ paada. Ehiɛ kotsa sɔŋŋ ejwɛ kɛ nu. Ehiɛ paada. Ehiɛ nɔ fɛɛ nɔ. Ehiɛ samina. Ehiɛ handkerchief. Ehiɛ nɔ fɛɛ nɔ kɛ jɔ ha ko. Mɛni nyɛkɛɔ lɛ? Ee. Welemɔ enɛɛmɛi fɛɛ, welemɔ. Nu lɛ welemɔ. Welemɔ ba biɛ. Wɔfee Ga kusum lɛ, miikpa nyɛ fai, kɛ nyɛtsu nɔ ko lɛ, nyɛhaa wɔna nakai nii. Okurafo lɛ ni, ni ajie kotsa fioo aha wɔ. Okurafo lɛ ajie kotsa bibioo aha wɔ. Ofainɛ, awɔ, mma akaba, wɔmiitao kotsa fioo. Miba. Bo sane yɛ afa. Koni nibii aba jɛ. Ofainɛ dabi, wɔ. Kɛ kɛntɛŋ wo ma. Akɛya. Kama jɛ. Kɛntɛŋ, amɛkɛ fita yi. Kɛntɛŋ, akɛ fita yi. Wɔkɛ bua. Gbɛkɛ wɔ, gbɛkɛ wɔ, wɔmɛ ni wɔshiɔ kɛ naa. Ni ŋwa kɛ, wɔ wɔ nɔ kɛ ya. Wo, wo. Ni ehe, ehe, ni wo eko. Na, enɛ mɔ. Enɛ namɔ nɔ mli ee. Mɛfa nɛ, enɛ namɔ nɔ mli ee. Owula. Owula, kɛkɛntɛŋ aba. Kɛkɛntɛŋ aba. Kɛkɛntɛŋ yɛ ŋma bi. Enɛ nyɛtu ko ee. Ofainɛ ana tu dɔŋŋ. Kɛha amɛ ni amɛtu. Namɔ nɔ? Nungua mɔ ee, okpaŋfo lɛ nɔ. Okpaŋfo lɛ nɔ. Ekɛ yɛ bɛ shi. Emama. Enɔ fɛɛ nɔ ni akɛtu aha ko to minyɛ kɔ lɛ ee. Enu bo. Kɛ ba bi ko ni akɛ. Kɛkɛ akɛ, ofainɛ. Kɛkɛ, kɛkɛ, kɛkɛ. Nungua, Nungua mli, Nungua mli ee, Nungua mli, ojɛ Nungua mli. Ojɛ Nungua mli ee. Oo. Ofainɛ, ale ko tsɛ, ofainɛ nɛkɛ aye. Ona mɛni ko ni abaaha. Agoo, amɛkata amɛ ee. Wonɔ, wonɔ, wonɔ. Nɛkɛ Nungua nyɔ nɛɛ nɔ. Ekɛ yɛ etsɛ. Ekɛ mɔ yoo ee. Ekɛ shi nɔ. Naa kɛ sa lɛ ee. Minyɛ kɔ lɛ ee. Kɛtsɔ yi mɛ diɛ kɛ. Nose mask. Nyɛ, nose mask. Nose mask. Nyɛ oo, nyɛ aa, nose mask. Uncle, nose mask. Uncle, nose mask. Kɛba, kɛba. Akɛ kotsa yi anɔ, kɛba. Kɛba, kɛba, biɛ naa kɛba. Kɛba nyɛ nɔ mi. Nɔ ma mɔ nyɛ nyɛ akɛ mba fɛɛ atɔ fɛɛ. Namɔ ŋwɛ etsɛ? Namɔ ŋwɛ etsɛ ee? Kɛ nyɛjɛ, je fɛɛ nyɛbaaje, miikpa nyɛ fai. Nyɛkaja kɛbaaje. Eje kpaa efee nɔ ko. Dabi, dabi, dabi. Dabi. Mina kulɛ leebi nɛɛ. Kusum gboo, kusum gboo, eba maŋ. Osumɔɔ nakai nii yɛ. Ape mi ni magba tsu. Yoo, Ablade abii, akɛ wɔwie kɛjɛ shia, Wɔnyɛmi nuu, wɔtsɛ, Nii Ayaafio Tetteh, ekotsa gbamɔ shishi wɔyɔɔ. Kɛ okwɛ biɛ, biɛ efee tsuku kɛ manyamanya fioo. Kɛ eshɛ kotsa ja pɛ, onaa akɛ mɛnɛ kɛɛ misumɔɔ agbo, mɛnɛ kɛɛ misumɔɔ bibioo. Efata wɔ Ga wɔnifeemɔ he, efata wɔ Ga kusum kotsa gbamɔ, efata wɔ Ga yarafeemɔ kusum he. No ji nɔ ni wɔkɛbaa nyɛgbɛ nɔ live yɛ all media, Facebook pages lɛ fɛɛ ni obaana nɛkɛ video nɛɛ yɛ, obaana akɛ wɔkɛ kusumii ni afee kɛha wɔtsɛ ni etsɔ esɛɛ ni ji wɔtsɛ Nii Ayaafio Tetteh, Weijɔŋ Shifaanaa Oblantai Maŋtsɛ, eni eyara kɛ kotsa gbamɔ nifeemɔ. No ji nɔ ni wɔkɛbaa nyɛgbɛ nɔ nɛɛ. Bianɛ kɛ agba kotsa ata, bɛ nɔ ni eshwɛ nɔ ji abaakwɛ ni aya mɔtsiri ni ayawo lɛ yɛ kusum naa. Hewɔ wɔkɛ nomɛi fɛɛ baaba nyɛgbɛ nɔ. Oho, oho, mɔ ni okwɛ Facebook pages lɛ fɛɛ ni baa stream nɛkɛ yara nɛɛ, obaana akɛ wɔfee ekome ni wɔtsu ni wɔkɛjie wɔnyɛmi nuu lɛ gbɛ kwraa. No ji nibii ni wɔkɛbaaba nyɛgbɛ nɔ live yɛ all Facebook pages lɛ nɔ. Afi TV oo, Jamestown TV oo, Blema TV oo, all Facebook account ni kɛ okwɛ enɛ, ɛhɛɛ, obaana yɛ nɔ. Obaana akɛ agba kotsa, nyɛmɛi akɛwo rɔba mli, ehia waa. Yɛ wɔ Ga nibii feemɔ mli lɛ, enɛɛmɛi jeee naagba ni. Obaana akɛ eshɛ kotsa ja pɛ, mlifu mlifu jeɔ kpo. Efata he ni nɔ fɛɛ nɔ ŋɔɔ, onu shishi. Hewɔ kani efee bo naagba aloo efee bo hiɛgbele, wɔ Ga kusum nibii komɛi feemɔ, ekomɛi obaana yɛ mɔ fɛɛ mɔ tsui yɛ edɛŋ. Ɛhɛɛ. Matsui yɛ amɛdɛŋ waa. Lɛ hewɔ ni obaana lɛ nakai. Shi obaana mɛi ni amɛnine eshɛ amɛkotsa nɔ. Amɛmii eshɛ amɛ, amɛkɛwo amɛ rɔba mli. Afee lɛ fioo fioo, amɛbaana. Kɛ oba kpaa nɔ pɛ, share-mɔ, share-mɔ ni mɔ ko ana eko ni ekwɛ. Share-mɔ ni mɔ ko ana eko ni ekwɛ. Wɔnyɛmi, wɔtsɛ, Nii Ayaafio Tetteh, ekotsa gbamɔ shishi wɔyɔɔ. Hewɔ kɛ oba kpaa nɔ pɛ, share-mɔ ni mɔ ko ana eko ni ekwɛ. Wɔmiijie Ga kusumii kpo, wɔmiitsɔɔ. Kɛ oyakwɛ kɛntɛŋ ni ma shi lɛ, bɛ nu ni afo, ni afimɔ ewo rɔba mli ni ema kɛntɛŋ mli. Ona akɛ Nuŋuamɛi tsɔɔ amɛgbojee waa diɛŋtsɛ. Ni wɔle akɛ wɔtsɛ Nii Ayaafio ni etee nɛɛ, eŋamɛi ekome jɛ Nuŋua. Hewɔ Nuŋuamɛi hu yɛ biɛ nɛɛ waa diɛŋtsɛ yɛ yara ni afeɔ nɛɛ mli. Ona akɛ tsɛmɛi hu, beni nyɛmɛi ja, tsɛmɛi hu ja. Aja handkerchief yɛ jɛi. No akɛ tsɛmɛi anɔ ni. Wɔtsi wɔbɛŋkɛ ni wɔkwɛ bɔ ni kusum lɛ eyaa lɛ jogbaŋŋ. Ofainɛ. Mikɛbaaha mɔ ko. Ai, sister, madam. Mana akɛ, aja hu, wɔ mɛi ni wɔshaa nii hu, wɔ ni eshɛ wɔ hu wɔnɔ nɔ. Ɛhɛɛ, kusum lɛ nakai yɔɔ. Wɔ handkerchief. Wɔ handkerchief. Nitsɔɔmɔ akɛ ajie kusum ko. Kɛ okwɛ biɛ, ona soda, ona soda yɛ biɛ nɛɛ, ona mui, ona samina, ona minerals, ona tea roll, ona akɛ, kɛ yei mli yɛ ajwamaŋ gbonyo nɛkɛ ni amɛba, amɛtsɛ gba amɛ. Ona paracetamol yɛ biɛ nɛɛ. Nibii pii akɛba ni akɛjie kusum kpo eha wɔtsɛ ni eshi duwe. Nu yɛ biɛ, nu yɛ biɛ. Wɔtsɛ Nii Ayaafio Tetteh. Ekɛ okwɛ oblayoo ni damɔ hiɛ tuuntu lɛ, enyɛmimɛi yɛ ekome ni. Ɛhɛɛ, amɛ fɛɛ, amɛkɛ amɛhe wo mli ni yara afee fɛo. Yɛ be ni sa mli lɛ wɔkɛ wekumɛi kɛ nyɛmimɛi komɛi baana sanegbaa. Ni amɛ hu nɔ ko fioo ni amɛyɔɔ kɛɛmɔ kɛha wɔtsɛ yara feemɔ. Kɛkɛ eba nyɛ gbɛmli. Ofainɛ agbɛnɛ, koni malo nɔ ni efee kɛ ya. Da, loo ma mi nakai ni kɛ ya. Wɔyɛ mi. Ekwa fata ya. Ofi amɔ. Yoo, Ablade abii. Maŋtsɛ ba. Yɛ jogbaŋŋ. Eba shi. Oo, daabi, daabi. Misha he waa. Migbe fɛɛ yɛ. Ofee selfie. Wɔgbe. Yoo, Ablade abii, wɔbaafo salon yɛ biɛ nɛɛ. Kɛ nɔ ko kroko yɛ, wɔkɛbaaba nyɛgbɛ nɔ yɛ Facebook Live lɛ.